Taala wa barakaatu, kala ka wontirɗon, kala no yettoraɗon, on jarnaama, on weltanaama ko ƴettoton sa'aaji mooɗon kañum kadi. Heɗoɗon men si 11 heures on hewti 95.3 no équipe kañum kadi, équipe Mirador on gayniri, haray ko menen woni kañum kadi ko hewta ɗo, jittindira non kala ko jiiɓi ka leydi. Hannde kadi yetti Joomiraaɗo on taguɗo leydi e kammu, waroowo bani Adama lannditoo mo golle makko. Haray e nawnuɓe ɓen nii nii kala si ɓe heɗaade en ka laputaaneeji, hiɗa jogaa, hiɗa tooña, en torike ma Allah, ɓay ko Allah woni jogiiɗo, yo Allahu lanɗo on e jonnu ton hoore mooɗon, nawnuɓe ɓe yo Allah ndikkin ɓe. E haray wano an tinirɗon ni, hannde meɗen timmi ɗo tis, sina gooto pet ŋakkuɗo e amen on. E on ɗon kañum kadi haray, e ɓay o alaa ɗo Mohamed Ba, kañum kadi si Allahu lanɗo on jaɓi, e no gasa tenen aroowo ɗo, on yiitay mo kada studio ɗo. Ɓay haray ko ɗum ɗo woni kañum kadi menen ko men suɓi, kono ko adii kon, mi yuuroto ɗimmooɓe am ɓen, ɓe mi waɗidata émission on, mi fuɗɗora wano woowiri non, banndiraawo amen on, Hajja Suzanne, mo mi wiyata, assalamu aleykum, Suzanne Kamboule. Ko tan ɗa wayla haalde innde nden ngam bimbi ɗo de. Anndi ɗa welammi. Aleykum salam. Yo. Hannde kadi en fotti ɗo. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamina. Na yetta auditeur ɓe jenti ɓen ɓen fof. Naam. Na o ma o. Koto am. Koto eggita. Pullo toro Lisa. Ko koto am. Mi neeɓima haalande. Hanki mi landike mo ka ley ɗo. Min ni pullo. Ko tiiɗi no wondu ma e Suzanne. Ko Suzanne ko banda ma laaɓanin pos, ko bandiraawo ma Kanaba. O wi ko bandiraawo am. Neene gooto am. O wi neene gooto am. Mi wi'a ɓurata ɗum. Kadi yumma am. Naam. Hajja Mariama Kankalabe Balde ka. Lam mari kay ɓe mi yetta. Naam, naam, naam. Haray hannde mi yettay ministère poste de télécommunication. Yo, naam, ko ɗum waɗi ton? Tablette ji e ordinateur ji okkaaɗi ɗin, lauréat ɓe ka bac. Aha. Haray ɓe weltanaama. Aha, naam. Ah, ne, on yii ɗum ɗon. E haray ko non gelorɗon, Suzanne woowa, oɗon anndi so o wii tun o yuurike Hajja Mariama Kankalabe, o yuurike koto makko Pullotoro, kono hannde on o ɓeyditi ɗo wo mo yuuri gollayɓe ka banngal télécommunication, ɗum ko ministère ko tawde ko Ousmane Gawal Diallo woni ko ardii kañum kadi ndun suudu ɗon, gorko Suusay. Min ara yewtugol fii makko ɗo jooni, fee makko ɗon haray ko koto kañum kadi Suzanne, e on ɗon ko Alhajji, ah, mais accu an kadi, akkori, accu mi waɗa émission. Taƴeru taƴen, ha. Alhajji Yaguba, assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Ballon d'or. Hannde min nayi on ballon d'or du micro AOB. Et donc, anndi ko ballon d'or jo gooto woni Lajine, Kalifa Mara. Naam. Donc, an kadi hannde a woni deuxième ballon d'or. Aha, ballon d'or ka micro. Ballon d'or du micro. Alhamdulillah, yettude Allah. Naam. Ko ɗon min neddoy. Sa naɓiri non nokku goo hare, ɗum ɗon mi annda. Way na fiya fijay ballon. Donc, naam. AOB mi wurike auditeur ɓen fof. Naam. Donc, mi jittindiranama Suzanne. Min, wonaa mi ñaŋande. Ah, wonaa mi koto makko fes. Ne, oh, naam, naam. Ko honno gore. Ah. Partenaire, wano porto ɓen koyenta. Kono noon na on gore ka duuɓi dey. Kon gore wano honno? Dande duuɓi anndi. Ah, miɗo anndi kono. Ah, ko jelu, wolo. Hay mo annda on so yiɗon dari on ɗiɗo no anndi na on gore. Hombo, pellet, Suzanne. Hiɗa hecci Suzanne. Ka. Ɗandi kono men da même génération. Aha, naam. Ɓen ni wo 30 ans. Joni jasi bonata. Voilà, donc ko gorejo an. Aha, voilà, donc, en wurike kadi auditeur ɓe ɓen fof, en wurike ministère de l'action sociale. Sikki tun hannde. Waɗi ton ka Nanette Konté. Non, min mi sikki tun hannde, ɓe duwa ko ɓe woni wo, donc ɓe duwa mijitagol. Naam. Ɓe inna ɓe mboboɓe. Aha. Ɓe pawɗuɓe. Pawɗuɓe ɓe. Ɓe waccilike han ɓe hewti Côte d'Ivoire. Ko ɗum Billo anndini en wondema ɓe hewti ton. Si ɓe hewti ton, ɓe fiji. Naam. Ɓe gañi, parce que ɓe ɗo a wattangol ɓe ɗo yo gaño forcé. Goɗɗo waɗɗo balɗe tati e laawol. Hewti ronkere. Inna on yo gaño forcé. Aha. Donc yo ɓe waccilo way ɓe yaari ni. Ɓe ɗaɓɓana ɓe quand même avion wal. Avion. Nde ɗo ɓe yiltora. Ko yana ɓe. Enen kala avion wal yana no ɓen. Ɓe migrant ɓe. Guinéen ɓe wonno ɓen Tunisie. Ingal no. On donc, ingal ɓe luway. Kono non, non, ngal avion ko drapeau la Guinée woni e maggal. Ne, ah, min mi annda. Kala mi annda si ngal no ɗo. Kono ngal mi sikki tun. Ɓe nganndi yimɓe ɓen no yo ɓe addu ngal ɗo yana pay ko ƴettuno koye coupe Tunisie. Naam, naam. Donc si tawi ɓe yaɓaali ngal ɗon, yo ɓe waccilo. Kono Yaguba, Yaguba, min ko honto mi woni. Fay ɓe ƴettunooɓe Coupe d'Afrique on tigiri Tunisie, ɓe wonɗa wolde fii mum ɓen. Ɓen tigiri fii ardu maɓɓe ɗo, a yii no ɓe ardiri ɗo non. Ko ma ɓen ɗon fii maɓɓe ɓe tambitaaka. Ko ma bana ɓe naɓanno. Ko ɓe mbobooɓe ɗo e ɓe pawɗuɓe ɗo tambitete. No yurme an. Haray no wulɓini fota wona seeɗa, kono haray alhamdulillahi yetta e Allah, ɓay koto Billo o andini e wondema e kippu on kañum kadi ɓe hewti Côte d'Ivoire. Jooni en toranike ɓe kadi Allah, Allah yo ɓe foolu, Allah ta ɓe foole. Ne, e koto Mansari, assalamu aleykum. Oui, wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naam. Meɗen welti buy fii ko o tawi kon himen ga e jam. Naam. Ɗo hiwro Oumar Diawne, modi fewndo ɗo Souleymane Ataya, ɗum ɗon ko club auditeur 23 ya. Naam, naam. Ɓe hiwro modi Alpha Balestra en no ton kadi. Naam. Club auditeur on minière fewndo ɗo ɗen, concasseur, ɗum ko Balde Motor. Naam. Ɓen ɗon kadi ne Balde ko Sinciɓe hiwra. Naam. 130 ka parc Bambeto, Jamburia. Naam. Fewndo ɗo, ɗum kadi ko Bambeto, no hiwra, no weltana foto ka. E jentiɓe men ɓen Matoto, kala ka ɓe wontiri. Naam. Haray ɓe jenta Abdourahmane Lamban Tigare. Naam. Alpha Oumar Njolu, ɗum ko Lambanji, no hiwra. On fow hiɗo yura wano gelirɗon ɗon, haray Mansare o, e ɓe o linti ɗo ɓen fow hiɗo yura, ɗo weltana ko ƴettoton saaji moɗon heɗoɗo men. E ka ñaamo an ɗo ko mbarinjo an on, ɗimmo an on, jibinande Labe, Labe ko lekkol. Aha, Alhajji Alhasan Jige Diallo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Amadou Wuri. Voilà, micro makko. Naam. Eyo. Wa aleykum salam, Amadou Wuri Bari. Ah, DJ Blacky, mi faamaali tawo. Micro makko on, awa, Jige, a wooya, ƴettu micro goo, wala, on accay hakke auditeur ɓe. E, awa, si ɓuri ɗon, e, Jige, mi wi'ayte, assalamu aleykum, Alhaji Jige. Wa aleykum salam, Amadou Wuri Bari. Naam. Jibinande Boke. Naam. Jibinande Mamou. Han? Naam. Aray a ɓeyda ɗon Timbo Kurawel. Timbo Kurawel. Eyo. A waray ɓe Timbo Kurawel, ɓe salminaama. Kala ka ɓe hikkori, so tawi ɓe jenti en. Naam, naam, en yeggitaali ɓe Mombeya ɓen, ɓe salminaama fota fota wona seeɗa. Naam. En salmini ɓe Dalaba ɓen, Labe, Konkola, Dogora, Tata, ɓe Dalen ɓen yeggitaaka. Eyo. Anndi Dalen, si mi haali, woɓɓe goo sikkay ko goɗɗum goo. Dalen ka ka esiraaɓe an. Naam. A faami? Ka esiraaɓe ma? Dalen ka ka esiraaɓe an. Donc, maa mi hewta ton. Ko mo sikkata ko goɗɗum? Si tawi kadi ko Alhaji Sellu hiwriɗa, problème wala. Awa, en salmini Alhaji Sellu Dalen. Mo ɓeyno duwa, mo ɓeyno hiwragol mo faala. Faala. Anndi tigi, anndi tigi, a naati hoore ma. Voilà. Donc, so inni Dalen, yimɓe ɓe ko goɗɗum faamata, haray ko an woni sikkintinde yimɓe ɓen. Anndini ni, anndini ni Yakuba. Naam. Anndini ni piiji ɗiɗi no saati ɗo. Anndini ni Ousmane Gawal, ko cukki UFDG, ko cukki Alhaji Sellu. Wonaa gootum. Wonaa gootum. E ko gootum. Suujaani wurike ɗo jooni Ousmane Gawal. O wuraki Ousmane Gawal de. Non, sa woni ministère, sa inni ministère on. Non, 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 awɓe, non, awɓe muñatu. Sa inni ministère des sports hannde. Sa inni ministre on no moƴƴi. Sa inni ministère on no gollude, haray ko hombo woni yeeso? Haray ko Beya Diallo. Sa inni ministère des postes de télécommunication no gollude, haray ko Ousmane Gawal woni gollude. Jige nangi hoore mum ɗo, ko golata. E, naam, Jige ɓe Dalen ɓen. Voilà, ɓe Dalen ɓen salminaama fota wona seeɗa. Ɓay jooni ko ɗum, awa Alhaji Sellu salminaama. De toutes les façons, no wona woniri wo, ko Dalen woni ka maɓɓe, ɓe salminaama. Ko esiraaɓe an, ko ɗum haray ko esiraaɓe an. Wonaa ko buubi, ɓe salminaama fota wona seeɗa. Naam. E Abdourahimi Ba Konkola Labbe, mi salminiima fota wona seeɗa. Mouctar Kalan Diallo Vegas, mi salminiima. Haray Suzanne, mi anndaa ko nu faalaa mi salmin ɗo, ko hombo kono. Naam. Bonata Jige, Jige no waɗi auditeur ɓe. Mi contente woni ɓe. Ko woni ka technique to ko DJ Blacky, haray ko ni menen kadi DJ Blacky, faut pas sauter. Nous, c'est tour de chauffe. Yo, ko ma men sofata o men entraîne o haa moƴƴa si men naata e nder bara on. Ne, haray ka technique to ko la légende DJ Blacky, heɓini duuɓi 15 mo e ɗe mecce. Haray mo anndi kam kadi, mo anndi kon to ñoƴƴetee. Eyo, ko woni fee makko ɗon, haray ko maccuɗo an on, mo mi rimɗini on, on ɗon ko Mamadou Sylla. E haray DJ Blacky, a jonnitaama teddungal ngal, ruttoɗen ɗo, fuɗɗoɗen émission on. Jitindiran, l'actualité sociopolitique décryptée et débattue en langue pulaar. E yo, ngalaa nennande hannde kadi, haray ko ni on gelike miɗo wiro ɗo min kadi, e Saf Mamou, Sydney, Australie. Miɗo wiro ɗo Koto Billo, Caroline du Nord, e Alhaji Nuhu Diallo. E si feƴƴi ɗon, e haray wiya kay annitina en julaaɓe ɓen, yo ɓe wakkilo, ɓe ara ɓe yiida e service commercial on. E ɗa mari lekkol, ɗa mari maakiti, ɗa faalaa mo yaynude, are yiidon e Jabate service commercial. So on ari on halfinike e amen, on ninsata, are halfinoɗon e amen, mi walla yon haa haaju mon moƴƴa. E Yaguba, naam, e Suzanne, e Koto Mansare, e Alassane Jige Diallo, hiɗe marɗo toɓɓe haqqanɗe yewtude ten e muɗum. Ko adii ko ñande o ñande ɗe yewtude e kawakeeji, albalahuuji ne, ko woni e waɗde hannde. Anndi mawɓe maakuno ɓe wi'i, saa'i men on fewndo ɗo ko hakkiri jamaanu ne, ko aduna on wulɓinike fota wona seeɗa. E Maleya Sigiri, en humpitike wondema Sigiri non, e yewtay fii Sigiri soono wo soono ɗo albalawuji no waɗde toon fota wona seeɗa. Sa nanaali goɗɗo no wari goɗɗo, sa nanaali goɗɗo no hirsiri goɗɗo wa honno, wa cofun. A nanay goɗɗo no dari wari goɗɗo fii sonnaajo ne. Awa Sigiri kadi hanki ko watton kon. En humpitike wondema ko téléphone hombo woni ko wuɓɓi, haray jige, naam, ngo bonata. On gelike, Suzanne, wo yimɓe nayo maayi e nder, kañum kadi yimɓe ɗaɓɓayɓe kaŋŋe, woni ko feƴƴini Sigiri ton de, ɗum ko Maleya waɗi. Maleya no eɗen anndi ko sous-préfecture wonɗo kañum kadi e nder o préfecture Sigiri. Ɓee ɗoo ko ɗaɓɓayɓe kaŋŋe, ɓe gasi ngayka kan, ngayka kan umfitike e maɓɓe ne, woni ko ɓe feƴƴini yimɓe buy barmi e nder muɗum. So en iwri ɗon e yaara e Zérékoré, Zérékoré, ka ɓenta ɗon Samoye, wo ko goɗɗo woni kañum kadi ko ƴetti kaafa. E soppiti jiwun kun duuɓi 4. Allahu akbar kabira. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Neɗɗo ƴetta kaafa, soppita bani Adama wa mummunte. Haray no wulɓini fota wona seeɗa. E nder ɗum en humpitike wondema wona aaden gooto tun woni ko o wari. O wari gooto, o barmini yimɓe nayo. Kono e nder ɗum, jamaa on giddi e fee makko, ɓe kanko kadi ɓe wari mo. Ne, ɗum woni yimɓe ɗiɗo mayɓe. Wonki ɗiɗo saami e nder ɗum. E sen feƴƴi ɗo en yewta fii Ousmane Gawal Diallo. Nanarɗe wolde fii Ousmane Gawal Diallo. En humpitike wonde eɗen anndi Ousmane Gawal Diallo ni, ni, ni. Himo kañum kadi, mo immiti dari, himo wolde piiji buy ko yowi fii UFDG. Ousmane Gawal Diallo wi'i, wo ko ittaaka parti ton kon, wonaa e goonga ɓe tippi e nder muɗum. O wi'i non, si ɓuri ɗon kadi, haray yimɓe buy hannde no laami ka parti ton, mandaaji maɓɓe ɗin gasiino. Han jooni hiɓe laami. Awa en ara e jettindirgol ɗum ɗon fow. Ko adii adii ko en fuɗɗoray ko feƴƴi Zérékoré kon, Suzanne. Ko an woni ko tefani en haa anndani en ko honɗum woni e feƴƴude ɗon. Ko honno ɗum feƴƴiri? En humpitike mo wo goɗɗo no soppiti jiwun ton ɗen. Ko honɗum humpitiɗaa e nder muɗum, Suzanne? Ko non woniri, AOB, en humpitike woni ko nden ñande, ñande fête on, Assomption on. Wonno ko gorko yehi suloyi, ko iwi sulugol, o ari o tawi ɗuma no waɗa, no woodi ko haaju waɗa, mawɓe ɓen fow no waɗi anniversaire ji. Jiwoy no fijude ka yaasi ɗon, himo jogii kaafa, jiwon kun o atii kun yiide, ko kun o waawi, o atii sopputude, haa woni ko Allahu akbar. Soppiti kun O soppitiri mo kaafa. Soppitiri mo kaafa, haa ko lajal makko wuuɓi ɗon. Allahu akbar. Ɗum ɗon ɓaa feƴƴi, o jokki ɗon yimɓe de, o barnino ɗon, wonno tato taw ko o barnini ɗon, o dogi. Ɓe jokkiti mo haa o ari, o tawi taxi motoojo kadi e debbo e hoore laawol. O darni ɓen kadi, o barnini on debbo ɗon. Allah waɗi ɓen ɗo waawi fuutaade. O ukki ka buruure, o yaltitiroyi e nder motel. Hari ko ɗon o faalaa suuɗaade. Kono o tawi ɗon kadi motel on no sokii. Haray ko ɗon yimɓe ɓen ari waawi arde tawa mo, nanga mo. Kamɓe kadi woni ko ɓe wari mo, ko ɓaa ko ɗum ɓe innata porto, ɓe innata ɓe lenci mo, ɓe juundi mo, woni ko ɓe wari mo. Allahu akbar. AOB, ko honto woni problème on? Ko piyu ngootu. Si goɗɗo tawi, parce que procureur wi'i laaɓanaaɓe piiji ɗiɗi. Woɓɓe no wi'ude hakkille ɗen timma, woɓɓe no wi'ude mo yari jara. Jooni non, si tawi go hakkille Donc, ko ɗum woni hari mo suli, ko hari mo suli. Allahu akbar. Jooni non, si a tawi hakkille goɗɗo ɗen, ɓe anndi kamɓe tigi hakkille ɗen moƴƴa. Ko honɗum ɓe accitanta on tigi? On tigi waɗa masiibooji. Parce que ɓuri yimɓe njowo, aadenjo gooto yo barni, soppita, haa wara ɓiɗɗo goɗɗo. Kono Suzanne, anndi enen kadi ka meɗen ɗo, waajo on wulɓinike jooni. Alaa ɓe inna démocratie. La vie est sacrée. Kono goɗɗo mo darike waɗi sugu ɗum ɗo, ɗe bone ɗo, Suzanne. Goɗɗo darto ɗo tewo pas, fella goɗɗo, wara goɗɗo. Si a darike a yottike ɓe na, ko démocratie ɗum haana, y a pas de vindicte populaire. Anndi ɗum ɗon kadi, Suzanne, ko huunde goo non ka. O haana yottanagol ngol hoore mum, goonga ɓeya ko ɗum sariya on waɗana, ko ɗum enen tigi ɗen anndi. Parce que en waawataa innde goɗɗo fii, parce que ɓen nay fof fotataa. Ko ɗum ɓe nata, si fof foti, an non lancondiray. Ay, kolli ɗin kadi fotata. Du coup, ko ɗum sariya on waɗana. Tawi sariya on waɗaama, ko fii ɗin piiji ɗon. Ɓe duwanoo mo tun nanngude, adda sariya on, yo jonna mo sariya on. Kamɓe ɓe duwaaka waɗande hoore maɓɓe yottagol quoi. Justice. Naam. Ko non woniri, Yakuba, an kadi no woodi no gasa ko yewta e fii ɗum ɗo, ko ko feƴƴi Zérékoré ɗo, Samoye. Haray ko huunde hawniinde fota wonaa seeɗa. Bani Aadama hannde, yimɓe ɓe wulɓinike. Daragol ƴetta kaafa, wara ɗimmo muɗum, soppitira mo o mummunte. Haray no wulɓini fota wonaa seeɗa. Naam. Awa ɓe goɗɗo sino yari, haray o jeyaa hoore makko. Pellet. Donc, way so ndaari ko woni waɗde fof, ɗe balɗe en yewtuno fii nokku, mi anndaa si ko hella Labe ka ko on to. Naam, naam, si ko Labe. Violano kun ko Kabare. Ɗen anndi en wulno fii ko Sigiri. Ko Sigiri. Naam. Sigiri. Donc, sa ndaari ɗi piiji wonɗi waɗde ɗe fof, awa ɓe, ko yimɓe yahooɓe ƴetta ko ƴetti, wano drogue, ma beere, ma ɗumanno. An sa ƴetti ɗum, a anndataa ko wonɗaa waɗde. Pellet. Oo ɗoo ni, ni, awa ɓe, ma o waɗɗo ɗum, hara on nannguno mo, no naɓuɗon mo ko sariya. Ko ɗum o ennata. Pellet. On waawi ɗum o ennana kanko, o enna mi anndaa. O anndaa ko ɗum woni waɗde. Ko ɗum, si ɗen faala fii ɗum ɗo fof yo ɗumanno Lajine ɗo. Ay wano ko ɓeynata lutte anti-drogue. Ɓen ɗon no doit renforcer de moƴƴa, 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 pellet, moƴƴa, moƴƴa, ɓe jonne aala, ɓe Parce que yimɓe ɓe no yarira no faalira. Yimɓe no ƴettira drogue no faalira. En yii ɗo woɓɓe ñaw kamɓe wartoto. Parce que woɓɓe ƴettay o ko ɓen tan, mi anndaa ko honno ko couche ka ko honno. Mi yii ngon ɓe yaa kamɓe tigi, ɓe jogii ciseaux ɓe yaa ko maayo. Ah, ɓe yaa warto. A sikkay hara ko mi anndaa wo ko no wonirta. Pellet, pellet. Donc ɗum ɗo ko satti han. Parce que anndi ay hanti hade lan wolde fii mum. Wallahi. Min sa ndaari Lajine albalawji ko woni ko waɗde Lajine ɗo fen ɗo. Tuma be tuma, sina Labe ko Sigiri, ma Farana, ma Nzérékoré. Tuma be tuma a nanay sifa ɗin piije. Donc, min on tigi tigi no satti wolugol. Anndi si tawi ko goɗɗo normal, hara o ƴettal fus, o ara o darike, o waɗi sifa ɗum ɗon. No woodi no gasa ko mi waɗa. Kono goɗɗo yarɗo, ma goɗɗo feetuɗo. Anndi on ɗon hakkille ɗen, o annda on to naɓiri ɗe. Pellet, pellet. Haray no satti fota seeɗa. E koto Mansare, ko yaawi kon, haray an kadi ko no yiiruɗaa ɗum. E wano ko nanɗen humpitiɗen, feƴƴi Samo e Nzérékoré ɗo kon. Juwiima ka juwaali ma? Bon, juhataa lan, parce que min mi yi'ii buy. Ka ɗuman ka berde Bambeto ɗo, debbo nangaama, no mari teewu neɗɗo nder ɗuman, nder saaku, oui. Bambeto ɗo. Bambeto ɗo, debbo nangaama, mo jogii subaka, mo jogii teewu neɗɗo, ko irti kadi e nder gaɓuru, o landa, kanko wi'i ko fii juɗugol brochette woni. Donc, Allahu akbar. Sugu ɗiɗo piiji ɗuman naawi. Bon, mi interviewii ɗo suka, e felluɗo baaba mun tigi tigi bimbiire. Baaba makko Boora. Ko fii, oui, ko fii ɓay o inni ben makko, e naɓan Angola. Ben makko wi'i, "Awa, mi naɓete. Jooni non mi udditante boutique, o yeeya ton." Jaka o hawjiino. Allahu akbar. E o felli mo ka hoƴƴuɗum. Ɗum ko cimenterie ɗo. Après o ƴetti saabiije ɗe, o dogi ari ka parc, udditi magasin kon ɗo tawi ton. Ko 500 000 ɗin jam naɓataa mo. Voilà. Ayi, ko non woni. Donc, hurñeendi ɗin, ni ko waawaten wi'ude, yo Allah ɓurtu en reenude. Amin, amin. Awa kadi si no yewteede kadi fii o wi'ugol wondema haɓugol anti-drogue. Mi sikki ɗum ina drogue tun. Naam. Parce que crime ji buy no waɗde ɗo ni na à base de la drogue woni waɗde. O ɓeere. Naam. Ɓeere nde men, ko même effet ko drogue mari kon. Pellet. Ko ɓeere nde mari. Ɓeere nden ko kono nden ɗon enen gannduɗuɓe ɓe wi'i ko ɓeere nden woni baaba e neene bakkatuuji ɗin. Awa. Sa yari. Jooni non, ɓe acci haa usine ɗum ɗon tabiti nder ka. Ɓe acci haa conteneur ji whisky e ɗuman fof naati nder ɗo. Ɓe inna non drogue on ko kamɓe tigi si fimata ɗum ɗo, ɓe inna ɗum ɗon kadi ɗumanata. Est-ce que ɗum ɗo no satti, no ɗumanni? No satti, fota wona seeɗa. E jigi an kadi, no woodi ko yewta ɗon, ɓay sa yo no dogude fota wona seeɗa. Naam, mbeɗa heɗi. Anndi AOB, ko Yaguba haali ɗo kon. Micro o. Aha. Ko Yaguba haali ɗo kon feƴƴata ɗon. Kan, anndi sa inni ni, a toŋay cigarette ka leydi ɗo. Ko misal tun men jonni ka cigarette. Naam, naam. Anndi an hay an e fimooɓe, ay an e aynayɓe ɓen ɗum ɗon ka pooro haɓay. Pellet. Ɓay hannde e nder sukaaɓe 10 si darike, jeenayo ɓen fof fimay. A dorogo on kadi, ko non wayi. Alhamdulillah, ne wonɓe ɗo ɓen fof, gooto hutorta jamba. En yettay Allah, en yetti mawɓe men ɓe. Alhamdulillah. Non, no laaɓanimmi poy. Non, non, ko Mansare, ɓay ko enen wondi ɗo. Ko non woniri. Ah, miɗo anndi. Ɗen anndindiri ɗo. Yaguba kañum o yiɗa yi fimoowo. Ah, min sa rewi ɗo haray ko ɗum woni to. Modi Amadou Wuri men bila mi taga. Ha, a faami. Mi hutoraali. Anndi, donc, se ngari ko fimooɓe ñooge kadi, ɓay ko ɗum ɓen fimooɓe ñooge ɓen. Naam. Ɓen ɗon kamɓe kadi ni sa inni a waɗay ɓen ɗon gere. An e haray, an e wonɓe nanngude fimooɓe ñooge ɓen, on waɗay gere. Ñooge, ko ɗum ndorogu. Ko ɗon ndorogu on. Hee! Iɗa anndi sabuna, iɗa anndi sabuna AOB, siɗa manditi ɗo, tuma wo tuma en nanay ɓen na ɗo, ko ɓe yehi ko duwa sunneede kon sunnaaka. Jooni non, nan ko honto, ko heddi kon, ko honto woni? Na ko wonɓe nanngude ɓen? Pellet. Awa fii affaire beere on, ɗum ɗon kadi ko goɗɗum ngo. Kono piiji ɗin fof, ko honɗum ɓuri hulɓinaade? Naam. Ko bewre. Naam. Beere e bewre. Pellet. Anndi goɗɗo si bewi, o waɗɗay ko Allah hiɗa yarlaaki. Wallahi, woɓɓe no ɗo ɓe yarde beere, jokkondira, ara anndaa ɓe yari goy. Kono bewɓe ɓen, non, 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 ɓen non wata junngo hoore maɓɓe. Ko ɗum woni haray laamu ngun yo wattan yila fota, fota wona seeɗa. Fota wona seeɗa, ne. Sabuna ɗum ɗo, sabu anniversaire, yimɓe ɓen no welsindii panndi. Pellet. Welsindaare, si naa ɗum ayne paykoy, si paykoy mon todiri. Pellet. Ayne, hara goɗɗo arno o, ndaara e an ɗon oɗo ko honno woniri, ɓay woɓɓe gon ton sa ndanndi ɗo reportage on, ɓen no wonde ma on suka o hakkille makko jooɗaaki moƴƴa. Pellet. Ɗon hiɓe anndi hakkille makko ɗen jooɗaaki. Ko honno ɓe ayna mo? Ɓe acci o ardi, o ardi ka, nani bobon, bobon. Et puis, jige, fewndo ɗo, huunde waɗay tun, ɓe wiya, "Eh, c'est un dérèglement mental." Ko piiɗo, hakkille makko diwtino. Yanirde. Ko feetuɗo. Jooni ɗum ko fenaande. Feetuɓe ɓen ko yo dumbe ka. Goɗɗo si feeti ko yo dumbe ka. Ko fenaande. Hi? Non, feetuɗo ko yo dumbe. Pellet. Ka. Pellet. Tawi ko Conakry ɗo ni, yo ɓe ɗaɓɓo ka kabano. Kono non jooni, sa yehi tel intérieur ka nder leydi ga, sa yaari Labbe, Kankan, Zéro, ko yaarɗa a fotta e feetuɓe ɓen ka ɗaɓɓi. Pellet. Hara fof no anndi ko feetuɓe, feeti fen kadi wegeren ni. Woɓɓe no ɓorti no yaara ni, wallahi. Fotta e woɓɓe, wallahi, ɓe ɓorti yaarde ni. Hatta le, haɗi ɓe waɗa junngo e ɓen non. Ɓe dumba ɓe ɓay ɓe anndi ɓe wata wontondirde. Naam. Ka. Jige, a jaaraama ko wolɗaa ɗo kon ɓurata ɗon yewtike few. Aray DJ Blacky waɗi to e meɗen o towni junngo ngon. Wo ko yen fof to seeɗa yaren njaran kumpite ɗen kadi feƴƴine. Mi sikki ɓuri tanƴinaade ko tokoran Amadou Touré woni kañum kadi ko sento ɗo jooni o feƴƴinana en kumpe ɗen. Si ɗum ɗon feƴƴi, en ruttoto ɗo kañum kadi waɗen émission men on no gasa wernen koɗo men on ɓayde mari koɗo wiyeteeɗo Joachim Baba Minimono. Si o jaɓi hara yo noototo noddaango men hara en jooni. Wassalam. Fim FM. De la garde pénitentiaire en service à la maison centrale, il est reproché au brigadier chef Moriba Silla d'avoir introduit à la maison d'arrêt de Conakry de la drogue. Selon le garde des Sceaux, l'agent sanctionné a introduit à l'intérieur de la prison 27 sachets de chanvre indien, environ 2 kilogrammes dissimulés dans son sac. Le brigadier chef Moriba Silla a reconnu les faits selon le ministre de la Justice. Dans sa note de suspension, Alphonse Charles Wright a ordonné aussi la mise en œuvre de la procédure de radiation de cet agent dans les effectifs de l'administration pénitentiaire et des poursuites judiciaires. Sur le continent, en République démocratique du Congo, il n'y a pas eu de décision annoncée à la clôture mercredi 16 août de la table ronde sur l'évaluation de l'état de siège dans les provinces de l'Ituri et du Nord-Kivu. Le rapport a été transmis au président de la République, Félix Tshisekedi, pour mûrir sa réflexion, a laissé entendre le Premier ministre Samadou Kondé dans son mot de clôture. Enfin, en interactualité, malgré les menaces russes, Kiev a défié Moscou en annonçant hier le départ d'un premier cargo commercial depuis le port d'Odessa, alors que la Russie menace de couler de tels navires depuis qu'elle a claqué la porte de l'accord permettant l'exportation des céréales ukrainiennes. Le porte-conteneur Joseph Schutt a quitté le port au bord de la mer Noire, une opération périlleuse alors qu'Odessa a été touchée ces derniers jours par des frappes russes. Fini Sophie l'info, merci à tous pour l'écoute. Fim FM, de l'info non-stop, pour que rien ne vous échappe dans le monde. Fim décryptée et débattue en langue pulaar. FIM FM, Jitindiran, le décryptage. Yo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En jarni tokoran Amadou Ri Touré, jibinande Mali, Mali, ɓe Mali ɓen fof no yura, ɓe Balaki ɓen e nokkeeli ɗin fof, kala ka ɓe woni en heɗaade, e kañum kadi ɓe weltana fota wana seeɗa. Eɗen anndi Mali wano Alpha Condé wolirno noon, siɗa faala yiide rewɓe labaaɓe. Eyo, sago am mi yaada e Yaguba Mali goy si Allah jaɓi. Inchallah, miɗo faala ɗum. Eyyi, ɗo weltana hiɗon ka makitiiji, ɗo nokkeeli ɗin fof, ka station service ji. E haray ɗo weltana fota wana seeɗa, na o ma o men lintata. Haray jama on no windande en fota wana seeɗa, ɓay tun en wawata janngude e message ji maɓɓe ɗin fof ne. E wano sa ndaari en suɓay seeɗaaji, e wano Sav Mamun kan kadi, o anndini en wondema mo heɗaade en, ɗum ko Sydney. E Mamadou Alpha Jambouriya, oɗo kadi o haaɓata. O wi'i, "On jaaraama, miɗo heɗaa ɗo, miɗo kooloo ma. Koto awo be, e miɗo yuro ɗo musiɓɓe an, ɓe Dalaba Ditin Jambouriya ɓen fof dankama, e ka mi heɓa ɗon, ka village an." E haray kan kadi mo weltana fota wona seeɗa. Paul Pogba. E nanna noon ko lato ballon on ni, si hawri ko Paul Pogba jo ko luɓiɗo innde ne. Kan kadi wi'i, "On jaaraama, AOB, e ko Monsieur Diallo Mamadou Aliou, l'axe de la démocratie. Je vous salue." E l'axe de la démocratie, Bambeto, Hamdallahi, Ñaari Waɗa. Hiɗo yura, hiɗo weltana. Bari Oumar Taliko, o wi'i, "On jaaraama, miɗo yuro on, min kadi miɗo ko Oumar Jankuru Taliko, AOB, a jaaraama, an kadi a jaaraama, hiɗa weltana." E Mamadou Mujitaba Diallo, o kadi wi'i, "On jaaraama koto Amadou Wuri, e miɗo heɗa ɗon, miɗo Ansumaniya village." Ɗum eɗen anndi ko Dubreka on. O wi'i, "Miɗo yuro ɗo mawɓe am ɓen, ɓe Sinthiou Dara ɓen, Pelli," o wi'i ɗum ko Pilimini, ɗum eɗen anndi ko e nder o préfecture Koubiya. E Malal Ba, kanka ɗo wi'i, Malal Ba imo ndaarden, e ɗe yuro ɗo Jambouriya, Bambeto, Nene Bambeto, CIA, haa hewti Aboubacar Condé Oscar. On kadi ko eɗen anndi ko ñokkondoojo men Winda Wowla, kanko kadi ko jooma o gollata, o wi'i mo heɗi en, Sori Binta Ba, e journaliste jo kan kadi Horizon FM mo yura e mo weltana, haa hewti ɗon jaatigi am Mate Ba, on non kadi eɗen anndi ko ñokkondoojo amen. Ɓee ɗo fof ko yimɓe ko tawde, kamɓe kadi ɓe heɗo o émission ɗo fota wona seeɗa. E Suzanne, e Yaguba, e onno, e Koto Mansare, e Jige, e nun nanela nun ka. Naam, eyo, eyo, si mi holi on nun nana Allah haray satti seeɗa ne. Farba o. Hiɗen anndi e Ousmane Gawal, en ara yewtugol fii Ousmane Gawal. Eɗen anndi kanko e UFDG, ɓe nantondira fewndo ɗo ne. Hakkunde Ousmane Gawal e UFDG, wayi wa ñaariiru ndun e ndowru. E ndowru ndun. Ko kono woni ndowru ndun? E, no, min mi wowlaali. Mi wayi ko comparaison mi waɗi, mi nanndindi. Ne, no wayi wa ñaariiru ndun e ndowru ndun. Ne, eɗen anndi ko hanki kamɓe wondunoo. Ko kamɓe jokkunoo huunde wootere. Kono anndi aduna on ko non sifori. Ne, Ousmane Gawal Diallo, o wi'i o iwaali ka o tippi ɗon. Naam. O wi'i UFDG laamiiɓe ton ɓen fow. Fuɗɗorde Alhaji Cellou Dalein. O haanaa laamaade ton hannde kadi. Congrès ma waɗe. Naam. Ne, yimɓe ɓe wootana ɓe. O wi'i laamiiɓe ton ɓen fow, hoore ɓen, dow ɓen. Ka leggal. O wi'i mandat maɓɓe on gasi. Sa yi'i ɓe daro wowla ɗo, awa o tippi e muɗum, o wowli kadi hannde ɓe haanno mo hendaade ka émission Mirador. Naam. Ɓe waawaali. Ne. Hay enen ɗo kono enen tigi en tanti numéro makko no sonde, o alaa ƴettude. Naam. Joachim Baba Milimono kadi no haanno ƴettude o yewta. Kanko aɗa anndi nan ko honno UFDG jaabi ɗum ɗon. Ne. Kono kan kadi en humpitike wondema compte makko Facebook on, e yimɓe bonɓe ɓen waylitii mo ne. No woni. Ko ɗum woni ɓe piratii mo. Haray mo gerde no hettira compte makko on. En toranike mo Allah, yo Allah wallu mo hettira mo e jam moƴƴere. Anndi yimɓe bonɓe ɓen, hannde ko reenagol fota wona seeɗa. Wallahi. Kono ɗo e ɗum taw Jige. Naam. E on naɓaare artira. Hakkunde e tappugol yeeso goɗɗo, oɗa kañum kadi ina yottoto. Yottoto. An ko honno yiruɗaa ɗum hakkunde Ousmane Gawal Diallo e parti makko hanki ka wonno ɗo? Amadou Wuri Bari, Naam. Min mi tanƴini tun hannde kadi, Ousmane Gawal, anndi ko tawi kon ɓenni ɓe yaltini mo e nde fedde wiyeteende UFDG, ɓernde makko haa jooni ɓutta fii ɗum. Yo, naam. Min mi tanƴini tun jooni Ousmane Gawal, o ndaaray woni, o waɗira fii tawata tuma wo tuma fii makko ara haalete ka UFDG. Ayyo. Fii yo anndu honno o artirta. Ah, donc sago makko sowno wo ko yo wowle innde Ousmane. Fii yo ɓe anndu honno o artirta. Sabuna, tanke no haalede Ousmane Gawal UFDG, anndu jokkondiri haray tuma wo. Kono Jige, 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 mi faala anndude Ousmane Gawal o ministre jo. Ko honɗum naadi mo e wowlugol fii politique? Ko ɗum, fewndo ɗo. Ko ɗum AOB. Anndi ɗum no jibini fow nii nii. En faalno mo hendaade fii yo laɓɓinan en ɗum tigi, kono o jaɓaali jaabaade en ka ɓoggol. Ko ɗum waɗi si ɗen haalde ɗo jooni, anndi si mi jonni ɗo misal fewndo Bawuri, fewndo ɓennooɓe yaltini mo e fedde nden. Bawuri kanko ko nangun on, o yawno ka suudu sariya. O wulliti. Ayyo. Ko sariya. Ɓay o wulliti ka sariya. Haa hannde goɗɗo nanaali Bawuri inna, no inni o arta e ko UFDG fii ittugol lanɗo UFDG o. Pellet. Ka. Kono si Ousmane Gawal kañum ko ɗo woni artirde. Jooni non Ousmane Gawal haɗi ya nannga sariya o. Ma o wullitoyo ton, ɓe laɓɓinana ɓe. Ka, mo waawi waɗde ɗum non. Kono ɗo e ɗum ɗon, wonaa ɗum woni waɗde. Ñande o ñande ko ñooña woni memminde. Ñooña, tun woni memminde. Himo anndi le mo ni, si woni a ittaama, ɓe yaltiniima, a duwaaka haalde fii ton. Pellet, pellet. Tentinii kadi si tawi woni ɗa tawa e gouvernement ardiiɗo leydi ndin tigi tigi on. Jooni Doumbouya, kanko laami leydi ndin. Ɓay ni golle maɓɓe alaa ɗen. Min miɗo wiide am min ko Doumbouya woni mo nelde. Ko ɗum woni haalde ɗo, aw. Doumbouya woni mo nelde. Tigi tigi on, golle maɓɓe ɗen. Golle maɓɓe ɗen tigi tigi on. Doumbouya woni mo, o, accu hakke de, Suzanne, accu hakke de. Ko boobo nulete, accu. Awa, mi fanki. Ko boobo nulete. Anndi ni UFDG. Na UFDG min neno, Doumbouya ni ko Ousmane Gawal kono ɓe duwano hilnaade. Kono transition on, ɓe nani transition on. Ma ɗum suudu makko ndu o kippi ndun tigiri. Kono jooni ko honɗum o jokkanta ɗum ɗon? O jokka UFDG, o jokka no haɗi Doumbouya tongana mo, he tigi tigi on. Naam, jooni an, no waɗi ko tippi. Suzanne, an ko no yiruɗaa jooni? Naam, naam, ko Thomas Sare. Bon, mi sikki mi waawataa ɗo maɗɗaade sigareetiwol. Miɗo fiimude. Mi hiya an kadi ɗa fiimude. Miɗo maɗɗi ko an ko minna ko an tukku moƴƴa. Pellet. Est-ce on faami? D'abord, ko min taw haani accutude fiimugol ngol, si mi waajo ma non accutude. Pellet ɗum. No gasa si Ousmane Gawal no wi'ude, e haa jooni no jokki e hine yewtere makko nden wondema ɓe wonɓe ton ɓe fof mandat maɓɓe lanni. Jooni non ko honno mo mandat mum lanni i waawata ittude goɗɗo? Kono kanko o ittaama nder ton ka parti. Oui, o ittaama. Kono ko wonɓe itti mo ton? Est-ce que naa ɓe mandat mum lanni ɓe woni ittude mo? Est-ce que ɓe mari droit hara si mandat maɓɓe no lanni, wi'ugol wondema haray iɗa haani iwde? Ɗon kadi no yewti. Voilà, est-ce que faami? Donc si tawi ko non woniri, ko ɓe haray, o kanko kadi o ndaara ko honno waawta ittirde tuukunkun. Eɗon faami? Donc si innugol wondema an hino nder gouvernement, hino yewtude ɗum. On fof no seeditaade wondema o gouvernement ko gouvernement transition, hina ko ɓe innata kon garantie ma koni koni. Donc mo hetti fii innugol wondema haray o jouway politique makko. Si tawno ko ka gouvernement, ɗuman, président éligible woni ɗumannaaɗo, voilà, on say no waawi démissionde o jokka politique. Mais ko transition. Naa ko juutata kadi. Hettoore no toon. Naa ko juutata kadi. Voilà, naa ko juutata. Naam. On gelike no yewti few e Mayaguba, naam, naam. Mi sikki tun mi tawta e doyen Mansare. Si tawi o woli fii congrès. Hannde min ko huunde wootere min alaa faamude. Ko honɗum waɗi si tawi ɓe UFDG ɓe ni menen men yaltini Ousmane Gawal, ko fedde amen. Ko ɗum waɗi tuma ɓe so woli, ɓe yalta kadi ɓe jaabo. Ah, mais Min on tun lan anndi wano ko équipe an. Si tawi la mari équipe. Si min nima A ou B, an mi tima ko équipe an ka footballeur. Si la fala ya wola hun. Pellet. Si tawi wona accusation waɗɗa, min na problème. Naam. Kono Yakuba, huunde wootere no ŋalɗini habbo tun. E ko honto mi, e wiide am min, na ton mi tawa few. Kono min miɗo wi'ude, ko ɗum addi militant ɓe ɓen e ardiiɓe parti on, UFDG yo ɓe wowlu, yo ɓe jaabo. Parce que Ousmane Gawal no annda, imo tawa wano oɗo e gouvernement on. Jaabi. No habbo tun. Militant ɓe fof jaabi. Naam. Ka, an, ɗan, ko responsable ɓe ɓen jaabi. UFDG ko, sa ƴetti parti ji ɗin Lagine ɗo, fayda ɓe tawa e parti njani ɗin Lagine. Pellet. Ɓe mari militant ɓe buy. Na militant ɓe buy jaabi, na militant ɓe ɓen fof jaabi. Kono ton kadi, Ousmane Gawal kadi, no mari woɓɓe yiɗuɓe mo. Ko ɗum sa ndaari UFDG, ɓe dowa waɗugol doy. Bawuri. Pellet. Yeyi. Pellet. Ousmane Gawal hannde. Wannike. Donc, ɗum ɗon fof, ko ɗum addi ɗum ɗon fof. Kono e wiide ma non, ko e Yakuba Abbo. Buy no ton. Awo ɓe yattan. Naam. Ba Ousmane. Enen ɗiɗo, sen haɓi. Ok, ɓen ne, no gasa Yakuba moƴƴa, ma Yakuba no waɗi ni. Naam. Mais an kadi ya haɓida e Jige, haɓida kadi e doyen Mansa, haɓida e Suzanne. Donc, aɗa problème on ko min woni ba, ka problème on ko e wiide makko. Voilà. Andi piiji buy. Ella on e wiide makko ko e cadre ɓe. Mo ɓe yo ɓe ndaaru moƴƴa. Yo ɓe ndartu hoore mum. Andi si ɓe inni, so inni wano mandaaji ɗin, ɗum a ɓellanni. Ko ɓe ndaaru, est-ce que ko goonga o woli? Si tawi ko goonga, ɓe waɗa congrès on, ɓe adda wonɓe ɓen ton. Parce que won, ta jaɓu gaño ma waɗa no ɓe wolirta non heɓa goonga hoore ma. Parce que si mo waɗi preuve ji, mo mari go, ɗen anndi Alpha Condé en wolayno ɗo, opposition tigi wolayno, ɓe wolayno to ɓe na non, c'est un président illégal. Ɓe na illégitime. Parce que ɓe na o mandat makko lanni ko forcing o waɗi. Donc piiji gono toon, si no waɗde, en waɗa e Ousmane Gawal ko politicien. Na fi hannde woni ministre. Ɓen no wonda ko politique nan moy kaso. Et puis ko yejjuto ɗon. Non, ko yejjuto ɗon kadi. No gasa hannde ko ministre. Mo mari ambition ji buy. No gasa janngo ambition. O woni de ko ardagol parti on, o faala. Non, ardagol parti on wona président de la République janngo. Huunde ko tawata ɗa yaltina tawa kay may. O waawi yiltitaade. On no yiltitorta. Non. Anndi affaire politique ko yakke, affaire politique ko affaire politique no luggi. Gelondiren, gelondiren, gelondiren. Affaire politique on, anndi si woni normalement on ɗi on élection ko on congrès ko woni haalde fii mum, fii yo ɗum waɗu. Anndi si ɗum waɗi, ko tawata parti on ko nder parti on, maanaa bureau politique ɗum on votata. Aw tawoytaake. Jooni noon, si tawi noon a tawaaka, ɓen ɗon on naɓidaa, kono ardata en nanga ɗon. Awa, yo ɓe waɗu tun, yo ɓe waɗu tun, ay, kanko tawaaka, yo ɓe waɗu. Haray au moins ko inni ko mandat ɓen ɗon on lanni, haray ɗon ɓe heɓi goonga hoore makko. Awa, parce que ɗon haray ko maɓɓe wonɓe e nder mandat. Joseph Baba laɓɓinani ɗum ɗon jamaa o. O inni ko hombo woni annda e nder aduna on 2020, 2021, aduna on, nawnaare no yani e aduna on inneteende COVID-19. Aduna on fof tawi ɓenni hay yimɓe njowo. Han jooni COVID no woodi. Janta tu Yakuba. Hay ɓenni yimɓe njowo. Hay yimɓe njowo tumbodirta. Jiji COVID no ni fen ɗo ni. COVID no ni. COVID no ni. Yakuba. Ko kan misal min kadi min jonnude ma. Ni ni COVID no woodi. COVID alaa kono jooni non haray ko si tawi no waawno hendaade kanko Ousmane Gawal. Voilà. Kanko o anndinay ko non woniri. Jige, jige ko non. Jooni acca hakke, sonnaajo on kañum kadi, o walla haqqille makko. Na, Suzanne, heɗa, heɗa, heɗa. Jige no darde lay. No darde jige ɗa jalde. A wi'ay hannde on jige fayda fof, yimɓe fof lan tawti. Ah, Mansare, Mansare, Yaguba. Yaguba, ko non woniri. Haray tigi tigi on, ko bee taw on congrès ɗon. Goonga ko Yaguba wi kon, ko bee o waɗe fii ittugol e hunnduko makko. Parce que si a yii o cukkike. D'ailleurs kadi, ɓe ni o yaltii ton. O yaltinaama. Ko honɗum Muusa, o yaltii ton. Mi nata o yaltinaama. Min mi wi'i o yaltii ton. Adi so o yalti, ara o yaltan hoore makko. Si o yaltina hoore, o rata. Ko ɗum naɓi mo. Ko ɗum naɓi mo. Ko décret ka ministère. Ko ɗum ɗon naɓi mo. En nanaano UFDG no windi kaydi innugol o yaltii taw. Ko décret on naɓi mo. Donc o yaltii. O yaani hoore makko. En waata nde o raɗa. Parce que en yaali ndin kaydi ɗon jige. Laaɓotiren haale piɗi. Awɓe, acce hakke. UFDG yaltino ɓatakuru hollundu. Kono ari o yehi ka ministère. Ibi ɗon, ibi nden ñalaande ɗon. Non, Susan ko faala wurgo, mi sikki tun ko ɗo yo yaw. Ɗo yo yawde. Hari yalta. Ɗo yo yawde, voilà. Jooni en faamondiri. Voilà. Donc ɗum ɗo waɗi, o yehi, ko wonɗen ɗo jooni, en waawata innde fii Ousmane Gawal no ka ko pouvoir, o waawata jooɗaade o haala fii politique. Ko transition, transition na juutoowo. No waawi lannude. Il peut wattaade kay casquette makko politicien o woytito. Jige, acca hakke, bonata. Excuse-moi, non, excuse-moi, awɓe mi lannito ɗo. Excuse-moi, mi lannito. O waawi yiltitaade, o watto casquette makko, o fuɗɗito politique makko. Woni UFDG, woni o créan hoore makko. Parce que eɗen anndi, au fond, Ousmane Gawal mo mari partisan, kanko tigi mo mari yimɓe yiɗuɓe mo. Ko ma tun teddine laamu, sariyaaji ardiiɗi leydi men ndi. Ɗen teddine. Anndi sen teddine ɗin ɗon, jannen ɗo misal. Anndi si a woni ɗo ka institution international, wano ko Nations Unies, ko ton gollata. Si leydi ma ndi waɗi hito e ma, a aray. Kono si a ari, ibi ɗon, a haalta fii ma ko feƴƴata ton kon. Mi sikki, faamaaka ko mi yewti kon. Faamaaka ko, ya jooni, faamaaka ko mi yewti kon. Jooni non an mandat ma on lanni, min mandat an lanni no gasa. A waawataa lan ittude, mi waawataa ma ittude. Enen sani. Ko wonda o, e wonda légal on waawata wi'ude ko ni. Kono mo wona légal, wi'a wonda légal on ko ni. Annde haray tooñe naati e muraadu. Koto Mansare, Suzanne, Jige o, on no, Yaguba. Fii welnugol yewtere nden, ɓay na enen tun en accita e ɓoggol ngol. Hiɗen mari auditeur ɓe kañum kadi heɗiiɓe en no gasa. Hiɓe mari haqqille kamɓe kadi ko ɓe yewta, ɓay haqqil wooti no ɓe makirta no wona hakkil. Ne, en ɓeydondira. Auditeur ɓe no waawi noddude ka 80 80 81 85. Mais wi'ay tun yennugol goɗɗo alaa de. Wota yanu e goɗɗo yennon mo ɗum alaa ton. So waɗi, men kupa yon on nodditata ɗo hannde kadi. Yewte yeru ko yewta ɗo kon, e ɗo mari ko ɓeydi ton ɗon, en tentinima non ko yowi e gere ko woni pooɗondirgol ko woni hakkunde Ousmane Gawal kon e UFDG, nodde men ka 81 85, hollon haqqille mooɗon e wiide mon ko hombo mari goonga, ko honno ɗum ɗo haana kañum kadi, e wano ɓe innirta ni cofunku ware e nder wudere nden, hara kañum kadi goɗɗo anndaali fii muɗum, haray ɗum ko yewtere. Hiɗon waawi men nodde ka 81 85, 81 85, kala ka wontirɗon ɗon ka meɗen ɗo, hiɗon ka ca'e men, hiɗon ka jananiri, hiɗon noddi men ka 81 85. E Blacky kañum kadi wonay ko waɗi on ka antenne, yewton, yewten, faamondiren. E ɗo e ɗum taw naamo ari, kombo e mooɗon mari ko ɓeyta fii ko yowi e o pon naam. E Jige jooni min, ko huunde wootere. Naam. E Ousmane Gawal, e nder ko yaltata ɗo kon fof miɗo maapi Yaguba en, Suzanne e Koto Mansere, mi naali mi tawtaali on. Kono ko honto min mi yi'i ella on? Naam. Haldaama fottaama, kala tawaaɓe ka gouvernement, ɓe duwaaka ukkitaade e ko feƴƴata e parti politique ji. Ne, ɗum ɗo adday e adda wutaare. Hannde UFDG ka ɓe wonno ɓe wutike. Ɓe wi, est-ce que na Doumbouya woni e nelde Ousmane Gaoual? Ne, élection si waɗaama. Ɓe présentotaako. Non, kono non, kono jooni, no kono fow buyno ko gouvernement ɗo, ɓe anndi ko politicien ɓe. A waata innugol politicien ñono ko gouvernement, ina wonta politicien. Ko ɗum ɓe nani, ɓe ɗum ɓen fof ko gouvernement wawata wonugol candidat. Sidya Touré, Sidya Touré wonno ɗo, ho honɗum dey? Ho représentant. Ko politicien kahina, o démissionna ko parti makko. Non, na gotum. Ko honno woniri? Ko fii politique e parti woni dañirtude. Blackie, 81 85, dartana men ɗon, auditeur ɓe hewa kan non. A waata innugol politicien jo, ɓe accude politique. Ɓen ni wowonɓe ɓen ko gouvernement. Ma kamɓe ardi ɓen. Wo ɓe wata wonugol candidat ko élection. Kono ɓe naali ɓe accude politique. Kono a waata innugol goɗɗo accude politique. Anndi ɓe hirsi goɗɗi, yo ɓe maapi no ɓe huttira ɗin ɗon. Ɗin ɗon huttanooma, huttanooma. Ɗandi o problème ɗo, ɗandi o problème ɗo. Non, o problème ɗo, Jije, mi sikki to a faamaali. O problème ɗo, na parti o ya jogi, comment ça s'appelle? Ousmane Gaoual. Na parti o jogi de, innugol o créé parti ɗo. Ko problème woni hakkunde makko, kanko e parti makko on. Ko kanko e parti makko on, ko hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo woni. Na hakkunde parti on e gouvernement on. Ko hakkunde Ousmane Gaoual e UFDG. Yakuba, e miijo ma an, mi sikki si a acciti golle ma ɗen film ɗo, a nangi e haalugol fii ko honno ɗa ɗo ngaɗuɗa arde film ɗo. On yini wo sariya no woodi ka. Min si ko min toni UFDG. Si tawi Ousmane Gaoual ko woli kon, mi anndi o tooña woni. Yakuba, accu hakke. Suudu sariya na ton. Ƴetten o auditeur jo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum. Allo, oɗo yehi, DJ Blackie, mi annda si ƴettita e goɗɗo. Allo, assalamu aleykum. DJ Blackie, la légende. Aleykum salam, Billo Bari, Caroline du Nord. Yo, koto Billo, Caroline du Nord, naam, miɗa heɗa. Min miɗo etaade wallugol on ɗo. Ino ko fewndo, ko fewnden ɗo ni, gouvernement on, article maɓɓe ara non ko wino, kamɓe wonɗo ton bo, ministre ba, wonɗo CNT ba, wonɗo nokkel ni fof duwaka wolde fii politique. C'est-à-dire wonaa ɓe candidat. Ousmane Gaoual no duwa jokkude golle mum ɗen, o occupe e ministère makko on, o waɗana en rendement ko ɗum o woni waɗde. O terto fii parti o wonnoo ɗon. Wonaa kanko tun woni e gouvernement to wonnoo ɗo e parti. C'est-à-dire que wowlu ɗon, tacciiɓe ɓen yo takko, wowlooɓe direct ɓe yo wowlu, ko wonaa ɗo neleede. Hinaa ɗum haray no waɗanooma, o yiltinanooma ko ligne. C'est très simple. Si tawi ko goɗɗo go wowlunoo ɗum no haray no ɓe waɗino mo, haray no a naniino Aminata no jannga communiqué. Mais ɓay ko ko ɓe yiɗi, o woni wowlude, ça peut passer. Mi acciti on, on jaaraama, albarka. Ah, albarka, jazakumullahu khairan, Billo, e Caroline du Nord, on gelike ko haqqille makko woni ko yewti. Wano mo ɓe haqqille mum ɗum, wano Suzanne e Yaguba, e koto Mansa ko woni kon, kamɓe kadi ko haqqille maɓɓe ɗen woni ko ɓe holli e nder muɗum. E Blackie waɗi to e men wo wondema hannde ko koto Billo tun, e marɗen ko ƴetten, haray e gayni ɗo, bato on e gaarimo ɗo. Ɓay ɗen anndi ko 11h50, kumpite ɗen no haana feƴƴude midi ɗo ɗen. Haray on jarnaama, on weltanaama. Janngo ko yawmul jumu'ati. Janngo kadi si Allahu lanɗo muuyi, mayde waɗaali, e nawnaare waɗaali, inchallahu en tintinay ɗo, jittindiren kala ko fewndi e ka leydi meɗen. Haray ko ɗum. Wassalam.